Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Marcor 15 tarík, 2025. Miyo TV r torfóttu añí onorar bái Salman. Miyo TV t honó hóbor ya mocuwara dibar tákile 01894023106 ei nombor ibár mazé voice clip diyóre imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibó, incáallah. Goto háliya Dhoktor Yunusor hotá fúni Mog ókkolor gúm háram ói giyé goi. Goto háilla Kemp Kurir mazé Bangladecor interim government or chief advisor Dhoktor Yunus adde UN or Secretary General Antonio Guterres, tará dunízon aiyóre Ruáingga ókkolor loi dola óiye dé héçe. Dhoktor Yunuse Ruáingga ókkolóre e bosór iddá no, aiyédde bosór idor din, idor nuwas nizor wotónor mazé zaiyóre fori fare fán kucíc goríbo hoiyé dé hotá híyan loi ei hoñsora Mog ókkolor gúm háram ói giyé dé híyan dahá giyé. E Mog ókkole Arkar raijjo híyan cúdu tarár, Ruáingga ókkolor noó. E hotágan tará boóut bosór múla hoói aiyér. E hotá híyan loiyóre militeri ókkol duniyair muúntu acámi bori giyé goi. Yían sugé dekónor baujudewó e Mog ókkole hódode militeri ókkole zendilla goittó, yíattun baré sókti fec aiyér. Dhoktor Yunuse Ruáinggar muúntu boyan diyé dé héçe 2026 salot nizor wotónot zaiyóre nizor attiyo sózonor murobbi ókkolor hobor ziyarot goróit fare fán kucíc gorí zaibo hoiyé dé hotá híyan Ruáingga koumollái boro bábe ekkán ummid boinné. Lekin ar sáidottú Mog ókkolóllai becá-becí húmki boni táikke. Hotá yían hoónor baade Mog ókkolór midiya ókkolór mazé lekáleki gorédde ki buli hoilé, Arkan raijjor mazé ehón Mog ókkol asé. Zodi Ruáingga ókkolór wotón wafesi gorá forer hoilé Mog ókkolór loi hotá hoó foribó, Mog bakiré mannota diya foribó. Endilla hodún Mog ókkolór moncáre zahár gorédde dahá zar. Ruáingga ókkol wotón wafesi ór éilla óileyo Mog ókkole zendilla saibó, hé torika loiyóre ói faribó, ói faribó dé, ar noóile ói nofaribó. Endilla hodún cófno tará dekédde asé. Dhoktor Yunusor e hotá yíanor duara Mog ókkole zoto boro guccá zahér gorér, agorca Ruáingga ókkolóre honó sikiuriti sára, honó R2P sára nizor wotónot foóñsaiyé héen óile e Mog ókkole abar hún hárafa goríbo, yían kiliyar bábe zahér ór. Ótolla bóli Ruáingga ókkolóttun becá-becí mozbut ówa foribó, ar becá-becí foráraikka diyan diya foribó. Yárbaade Ruáingga ókkolóttun profeconal fóuj uggúa toiyar gorá foribó. Zeilla niki yar agor zobanar mazé leçer feçer fóuj ókkol banaiyóre Ruáingga ókkolór loi hóti ainné, Ruáingga ókkolóre hóti gorér, endilla no. Zeilla niki duniyair mazé profeconal fóuj ókkol asé héndilla, héndilla bana foribó. Héndilla profeconal fóuj bointe elóm cíkka hóde híyan becá-becí zoruri. Ótolla bóli e elóm hóde híyan becá-becí cíkaibállai gurutto diya foribó. E Ruáingga ókkol nizor wotónor mazé hefazotir sáte tái faitte diflomesi hóde híyanoré bicí age raká foribó. E Ruáingga ókkole diflomesi hóde híyanoré bicí hom gurutto de. Hátiyar dóri maramari gorá hóde híyanoré bicí gurutto de. Lekin furíkka óite alikín foijjonto e gulir dhai óle guli mari mari aiccé dé, íin añárar Ruáingga ólor lái faida óiye né náki nuksan óiye híyan onorá báfi sailé buzít faribá. Ótolla bóli elóm cíkka gorá bicí zoruri, yárbaade diflomesi gorá aró bicí zoruri. Yárbaade uggúa profeconal fóuj banonnan aró bicí zoruri. Uún bekkúlunot kamiyab óite elóm hóde híyan furusa forá foribó. Adá forá foriyóre manúic kúm goríballai fotuwa diyóre manúicoré nuksani goré dé, endilla óile noóibo. Addáinna forá foriyóre tabbegiri goillé noóibo. Uggúa insán furusa insán bonibállai zeddúr elóm cíka foré, eddúr cíka foribó. E Mog ókkol ek cómoi Ruáinggattún baré komzor accíl, lekin ehón Ruáinggattún baré boóut age giyé goi. Ítara héndilla age zaiká faijjé, yíanor wojá óilde e Mog ókkole Ruáinggattún baré becá-becí foráleká ókkol goijjé, ziyánor duara hítara militerir ucca tabkar fodor mazé zai faijjé, fulícor mazé zai faijjé, imigrecónot zai faijjé. Héndilla Mog ókkole sórkari boóut boro boro edarar mazé zai faijjé. Híyanollái tará torttú torokki óiye, yárbaade tará azadi faiyé dé híyanollái códorir mazé aró age zai faijjé. Ar Mog ókkole maiyafuaindóre yó becá-becí lekáfora ókkol goráiye. Ótolla bóli Mog ókkolóttun forá cíkka goré dé endilla fuain ókkol becá-becí neeli aiccé. Yar Ruáingga ókkolóttun yar uldha. e Ruáingga ókkolóre honó hókumote honó ottór mazé Ruáingga bóli hoói kobul nógoré dé hétolla bóli sórkari honó edárar mazé Ruáingga ókkol zaibar mouka nóowa. Dusára óilde e Ruáingga ókkolé maiyafuaindóre foráleká gorá foré dé híanoré nicéd gorí raikké. Ótolla bóli Ruáingga ókkolóttun elómdar nónele ar Mog ókkolé elómoré, maiyafuaindór elóm cíkkáre gurutto diyé dé hétolla ítarattún elómdar neillé, ótolla Mog ókkol Ruáinggattún baré boóut age zaigói faijjé. Ahér Ruáingga ókkolóre Ruáinggar zobinottún laitte laitte neelai di félai faijjé. Ótolla Ruáingga ókkolóttun endilla elómdar bano, ze elómdar óile ar zonor moóntu zaiyóne hát thána noforé. Eén injiniyar bono, ze injiniyar uáye nizor koumor fáidar mazé estemal ói faré. Eén uggúa dhaktor bono, ze dhaktore nizor koumoré hédmot gorí faré. Eén uggúa foliticán bono, ze foliticáne Ruáinggar mustakboloré sóli faré. Eén uggúa bajet bano, ze bajettóye Ruáinggar goribiré dur gorí faré. Eén uggúa bebcadari bono, ze bebcaye nizor koumoré has hormo dit faré. Hár ekzone eén bidda cíkko, ze bidda loiyóre nizor zibonán sóli faré. Ó Ruáingga zati ókkol, aijjó buka boni notáikko. Kissú motolobi maincé, kissú bedórmi maincé koumthíyare gola rasta raikké, koumthíyare hóram mani banaiyé, koumor torkir dorozaré tala mari raikké. Insánottu demak asé, Ruáinggattu ó demak asé. Nizor demagoré estemal goríyore buka manadde hítar fisáli notáikko. Golot maincór hotá nofúinno, nizor demagoré estemal goró. Allah pake insánoré demak diyé dé híba estemal goríbolla. Ar zone daga dedde hé dagabazor hotá fúniyóre solibállai é demak yían diyé dé no. Hár uggúa maincóre demak diyé dé zar zar demak tete estemal gorí faribálla. Ruáingga ókkole demak estemal gorér én hoilé ziín Mog ókkol asé, yar bade ziín buka banaiya ókkol asé, ziíne Ruáinggaré nuksanit foóñsar iínoré rukí fariyum. Yar bade Ruáinggar mustakboloré banai fariyum, muúmikká zaiyóne cánti faiyum. Eddúr loi céc goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullah.